Imbere, imbere, amaboko hejuru, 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 hejuru. Amaboko hejuru, siko vyamye biri ivyamwa vy'amahoro. Genda kagirire, muze dufatane mu nda. Hari umwansi bita inzara, tumutsinda akagirire mu gukora ibikorwa rusangi mu kibiri c'abasokuru. N'aya macakubiri tuyate nk'akanuka. Imbere, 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 imbere. Nitutarera amaboko, nitwafatana munda. Isuku ryanje oye, amagara yanje oye, OPDD oye, zedeshe oye. Tuvuze isuku ni isuku, nturinda kuvuga ngo barambona, urarikora. Korera nasanze twari tuzi ngo ni amazi akenye, ngo ni iki, kumbe korera iraho tunywera inzoga, korera iraho dutaha. Miseze mwabonye ko ntagura kuraba mu maso ingene mumeze. Bambwiye yuko ngo ahantu hambere bashonje ni ngaho i Bujumbura, ruguru naho nagahimbo nijya nawe cambaza none ni kubera iki cyasaga koko ntimugira munsi y'urugo ngaha murya muguze, sivyo? None mugura amahera mukuye murayahigaho oho ahari erega no kuyarondera sinabwigere muyarondera. Mugabo ndababwire secret, ako kabanga nakibiwe na Rwagasore. Rwagasore yapfuye ryari? Mu 61. Muga niwiyumvire, niwe aheruka kunyibira akabanga k'ingene ngaha mu gisagara mwotunga. Rwagasore yagize koperative y'abaguzi, coopérative de consommateurs, aha mu gisagara ca Bujumbura, acagira amakoperative ruguru. Yo, yaciye sha yishengero yatabikoze. Ni ukuvuga nk'ubu ngaha mu gisagara nimwaba mushaka ibintu bizimbutse, ubu nyene nimugire coopérative de consommateurs ngaha mu gisagara, ikomine yose igire koperative. Nk'ubu komine Muha ica yumvikana na komine Giteranyi ati: "Sha hiyo hari agahimbo, nyegeraniriza nga ndakeneye ibiharage, ndakeneye iki, ndakeneye iki, ndakeneye iki, ndakeneye." Hanyuma iyo koperative ikibizana, bishika biri ku ntoki zigira kabiri. Urumva iziwanyu zica zigira kabiri. Iyo koperative igaca igira urumangazini ngaha. Bijya biraya wewe ugura 1500 ikiro, uzurabe uzoca ugigura 1000. None je ko nasanze ngurisha ikiro 900, casanga 1100 angahe harya mwitenga, ndavuga bwa bundi rero no kwizanira ifuso yuzuye ibiraya nkayizana aha, boca bazimbuka. Nkako n'akabanga ndabibiwe, nakibiwe na Rwagasore. Iyo mufise ico mukenye, reka kwidoga, teka umutwe aha hirya, aho hirya mwijenda Mugongomanga na komine Mukike, ibiraya barima ni vyinshi cyane. Kubera iki mutogira koperative nko mugasanga imangazini iri ngaha ku Musaga irimwo ibiraya bizimbutse, bose baca baza gusumira ngaha, mwese muzoca murya ibizimbutse. Koresha umutwe wawe, aha birashobora kuzimbuka kubera mugize urunani. Turi kumwe twese, turi kumwe twese aha. Mugize urunani, aho kwicara rero mwidodomba, nimwicare hamwe muteke umutwe, vyose bica vyoroha. Mugabo mutagize urunani biragumye kabisa. Mwese nimwaja hamwe mugasaba, ivyo musavye bizobabera uko. Kubera iki? Mwebwe nimwasaba mufise ukwemera, muzobwira uwo musozi: "Tubise sha, tubise, tubise turengane," umusozi uzovaho. Mugabo mutafise urwo runani, mudafise urwo rukundo, nanka kubahenda, vyose ni futi, ni futi. Tugire urunani rero, aho kwidodomba twese tuje hamwe. Nega ntuze hari igihugu murigira mubona kigira ikibazo kimwe? Ahubwo dukomere amashi Imana kabisa, dukomere amashi Imana. Radiyo, televiziyo, turagukunda cyane.